Tɛm mi tɔt mi go̱o̱rä wä dee kɔn clarify kɛ nhiam. Yɛn Nuäär kɛɛliw. Ŋa̱c jɛ wä lɔcna tɛ cuŋä ɛlɔ̱ŋ. Especially kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ca ji̱ African Union ca kɛ pen wä dɔ̱ŋ bikɛ ji̱ kɛ Gat Machar. Mä Nuäärä ti ŋuan wi̱i̱ lɔcdiɛn. Wuni Nuäärä ti ŋuan wi̱i̱ lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ tɛkɛ mi te thi̱n. Dɔ̱ŋ Gat Machar dɔ̱ŋ ca lät kä duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ report ni ti dɔ̱ŋ nɛn kɔn kä social media. Min dee kɔn lar kɛ nhiam thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö tin kɔn ɛ gɔ̱a̱r kɛ na cuɔr diɛ thi̱n. Gat Machar ja thi̱n. Thilɛ mi ca lil jɛ. Ni ɣöö ŋäc kɔn ɛ ɣöö situation ɛn an te thi̱n ɛ ɣöö bɛc jɛ, yes. Kɛl mi yɛn ɛ rial dɔ̱ŋ tekɛ concern. A concern mɔ, a concern mi mat kɔn diaal. Kä ciɛ mɛ ɛ jɛn ɛ kut dɔ̱ŋ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl ɔ. Kä ɣöö ɛn tëkdɛ wut di̱i̱t mɔ. Di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ. Ciɛ kui̱dan kä ɣöö tɛm bɛ lel kɔn. Kɛ situation ɛnan ɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ta̱a̱ politic dhɔran banɛ lɛ wä jiɛn walɛ. But yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ tekɛ concern about this. Dee lar yɛ ɣöö concern dun kɛ kui̱ Gat Machar. A concern mi gɔaa kä a lip. But ɛn tɛm bä kulɛ lar. Ɛn min go̱o̱r ɣöö bia ciɛ, specially ciɛ nɛmɛ go̱o̱r ɣöö tɛm bia ciɛr thi̱n kɛ banɛ kulɛ ben kä nyin kɔn walɛ. Gaar Nuääri. Tɛm la lar kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A ci mɔ ɣöö nɛnɛ kɔn dhɔran kɔn Nuääri. A lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ wut mi dee succeed. A thil ciek. Thilɛ wut mi dee succeed. A thil ciek. Min go̱o̱rä ɣöö nuɔ̱ŋä duŋ Gat Machar kɛ jɛ kɛ nhiam a ken kɔn wä rɛy dhɔran. Nya ja̱ny ja̱ni. Nya ja̱ny puɔ̱nydɛ ja̱ni. Ma wi̱i̱ mä Nuääri diaal ɔ. Kä ci nya ja̱ny cɛ jɔɔjɔ ɛ leŋu. A ci mɔ wä success. I̱ gal i̱ successful wurä i̱ la tuɔɔk kä ciek. Ba nya ja̱ny puɔ̱nydɛ ja̱ni. Cieŋ ɛ dan ɛ ca wur mi cɔal Mandela mëë ca yiɛn kä South Africa. Ɛn ŋäc kɔn diaal ɛ history ni mɔ. Cuɛ la ciekdɛ. Ɛn ɛ cu ɛn party mëë te Mandela tɛthin. Cuɛ lɔ mobilize, cuɛ lɔ mobilize, cuɛ lɔ mobilize kɛ 27 years. Ŋi̱i̱cɛ kɛ liŋ li̱th. Kɛnɛ nɛy tëë kɔn dee go̱rkɛ wä ba South Africa ba ŋa̱ ŋa̱rkɛ kɛn. Ɛ nya ja̱ny ma cu duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ci kɔr tini kɛ almost pay in tämɛ. Kä bɛ duni riet. Ɛŋu? Wala nya ja̱ny kuɛl ɛ confirm ni ruac la lat kɔn ɛ kɔn Nuääri ɣöö bi Riek Machar ŋɔaŋ bɛ wä ni yiër like this. Kɛ suggestion ni nyin nya ja̱ny. But ji̱n nya ja̱ny kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ dhil teni ram kɛl bi ɣöö share kä ji̱. Kɔn nɛy ti ci ɣän Gatluak ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal ci ɣän support Riek Machar. But ci nɛy bi wee Riek Machar a ca näk. Mi moc na buar ɛŋu? Ɣän mi naan cä decide ɣöö ɣän bä ruac mɛ bä lat ɛ walɛ. Tɛkɛ T-shirt mi la nyuɔ̱th ɛ yɛ. Yɛn Nuääri min ca gɔ̱r mi duŋ. Cuɔcdɛ go̱r ɣöö bä la̱th mi naan kɛ ɣöö bä kulɛ bä ruac mɛ bä kulɛ bä lat ɛ cä la̱th. Kuɔ̱nyɛ ja̱ny cäŋ ɛ pal ruacdɛ cäŋ ɛ danɛ cä wä kɛ 2000 kɛ January. I believe it was January 9, 2014. Mëë kɔn kunɛ ilɛ kɔŋ ŋa̱th ɔ gaat Nuääri. Kä Addis Ababa. Yɛ jiöni nɛ kɔn ɛn cä dee ruac kɛ yɔ thok Nuäärä. Kuɔ kɔn kunɛ ilɛ wä jiöni yɛ ci lɔcda tɛth kuɔ ji̱n i̱ cuɔ̱ŋ ɛ wur in di̱i̱t. Yɛ wä jiöni nɛ ɛn cä dee ruac kɛ yɛ kɛ thok Nuäärä. Ɛn ta̱a̱kɛ secretary gat rɛ cual Martin dhol ku Jubɛ ni mɛ. Ɛn jakä Jubɛ ɛn tämɛ. Ɛn cɛ dee ruac kɛ yɛ kɛ thok Nuäärä. Cuɔ T-shirt ɛn ɔ mi ɣɔc päl kanɛ ka̱m jɛ män tämɛ ja duel kɛ. But mi kuak lɛ lar nyɛ jäny. Ti diaal ti tämɛ ya ɣɔk ɛ päl. Jɛn kunɛ ila go̱r gua̱a̱m ɔ wä Nuäärä kɛl. Nyɛ jäny cu na jakä wä bi na ri ma̱a̱ny wä mɛ ku dhɔt Nuäärä kɛɛliw dee i̱ ji̱n. Kuɔnɛ dee biɛt kɛ ji̱ mɔ. Ku mä Nuäärä diaal kä Australia, kä United States, kä Canada, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kukɛ lɛ wiee. Kä ji̱n la wi̱i̱ kä muktäb. Ɛ duŋ kä. Mɛ wi̱i̱ kɛ mä Nuääri ciɛ wee cɔwdu tɛm leny ɛ wun Nuääri. A cɔal ɛ cɔwdu. Ni destruction cɛ la rɛy Nuääri. Thilɛ wun Nuääri mi biɛ lat. Ku la wä ci ji̱n gua̱a̱k wä na thi̱n tämɛ. La lar kä jɛ everywhere. Thilɛ wut mi dee succeed without ciekdɛ. Ciekɛ ti kɔn nyin pani ti kɔn la lɛl kɛ social media. Nyiri yɔ palɛ kɛ kä ko ruac mɛ tɛ mi go̱o̱r ni wä bä prove ni jɛ thi̱n. La lar kä jɛ wä ji̱n mi ci kuɛn kɛ ciek. Mi gɔaa. You are complete. Kɛ ji̱n wut bi nyin ku diaal lat ɛ lɔr. Riet mɔ very important wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wut ɛ cual Obama. Ciekdɛ mi naan ɛ jɛn ɛ kɔn jɛ hire ciekɛ naan. Cuɛ mëë cɛ Obama nɛn la wä ram mi tekɛ potential. Kä lät kä law firm cuɛ duun ɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ hire kä cuɛ Obama cuɛ go̱r. Na ciɛn Obama ci ben president kä United States of America. Ciɛ Obama ci ben president kä United States of America. Kɛ ɣöö ca lät ɛ ciɛ naan cɔal Michelle. So your silent ji̱n nyɛ ja̱ny puɔ̱nydɛ. Ma ciɛ proof ɣöö mi ci ala wä go̱r ɣöö biɛ proof kä kɔ. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci kuɛn kɛ cieŋ mi jiääk. You are completely done. Muc na buarä. Nuääri diaal cuŋkɛ yɛ. Nuääri diaal män, Nuääri diaal wieekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ kuäär mi bi lɛl ŋu? Tämɛ ciɛ ji̱n nanɛ dee män Nuääri dee ku lead. Man tämɛ you are proving us. Ɛ wee mäni mɔ bi ri̱w mɔ ca tekɛ ta̱a̱ mɔ kulu min ji̱n. Aŋuäär i̱ ɣöö nɛmɛ biɛ gɛr ɛ ken an i̱ cop kä te ri̱i̱ny ɛ jany. Bɛ dhil te ni Nuɔ̱ɔ̱ri biɛ wä la̱r ji̱ ruac cä lätdɛ. Mɛ cuŋ nɛy diaal kɛ gat mɛ car walɛ ciɛ wä tɛm mi lätdɛ kä, tɛm mi gɔaa mi lätdɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Woc Nuɔ̱ɔ̱ri ni buar. Ɛ cu nyuuth kɔ ɣöö ɛn buar ɛmɔ. Ɛ jɛn ji̱ ram ɔ nan ɛ kuc li̱i̱t. Kɛ ɣän thilɛ gua̱a̱m bä lat ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mɛ. Riet ɛmɔ go̱o̱n ɣöö bä lar nyɛ ja̱ny. Ma bit kɛ nyɛ ja̱ny ɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri thiec rɔɔdun. Ma bit kɛ jɛ kä Juba ŋu. Kä wal a wɛ kä muktäb tämɛ. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ wä ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛmɛ yɛn mä Nuɔ̱ɔ̱ri dee jiö thank you. Cia prove to kɔn in tämɛ ɣöö ɛn ciek puɔ̱nydɛ a jɛ la backbone of the community. Tin kɔn in lät yɛn kɛ tämɛ gurumni diaal i̱ cia form kɛ ɣöö bia nɛ kɔn bia luäk. A jɛn kui̱ lɛ nyuɔth ɛn ɛmɔ. A ɣöö without mother there is nothing. You are a backbone of our community. Ce̱tkɛ män diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ backbone of their community. Kɛ Second World War a wa the first time wä bi män bikɛ wä ko̱r. Yuk a luäŋ a ko̱r kɛ wä ci män ca rɔ kulɛ jakä diktori la kɛ buɔɔt wä kɛ ko̱r yɔt kɛ mac lɛl kɛ ŋu a jɛn ɛ luäŋ a ko̱r ɛ United States of America. Now you are proving it to us. Ɛ wee you are a backbone of our community. The Nuer women. So dee jiöni yɛ thank you. Jɛn ɛ kuay lɛ jiö muɔyɛ rɔ gurumni. Palɛ nyin kun kɔn ɛ tek yɛ. Tämɛ dhɔl kɔn. Ka ko̱r. But kɛ ko̱r wä run kä Bentiu. Cɛ bi jiöni yɛ wen cia ku thuŋ liŋ. But kɛ ko̱r kä Nasir kɛ kui̱ mɛ. Kä kɛn diaal gua̱n i̱ kɛn diaal, they are doing really good. Ɛ jɛn kual leni diet inan. Ɛn ja̱a̱ŋ walɛ. Mi kɛ nyin Mundɛɛŋ a puc. Cɛ lar wä bi cuɔr kɛ cam. Bi wɛɛr yaŋ. Ɛn tämɛ ca bi la̱r kɛ gölä. Yɛn män Nuɔri ciɛrɛ message mɛ yɛn dee diaal tɔ almost over 400. Ciɛrɛ bi lar wä wɛɛ bɛ ria̱ŋ walɛ. Ɛn tämɛ mɛ ca rɔ dɔp ɛ tämɛ ca la̱r yɛ pan. Mëë la̱r yɛ pan cä jiökni bä bi la̱r yɛ walɛ. Ja̱ŋ bi wiee. Ken kɛ kɔn wiee ni wän. Kuoth Nuäri ja lät. Kuoth Nuäri ja lät. Kɔn thil mi jiämi ci kɔn lät kä Junub. Mëë dan yi̱k ri̱ŋ yil yil. I̱ ba wä lueny dee yuel i̱ ba bi di̱i̱r kɛn. Ɛn ɛmɔ täm ba riɛk kä kɛ kuëë lar wä kuëë päl ni nɔ. Kuëë lar wä kuëë päl ni nɔ. Ci Kuoth kɛ nööŋ kɔn. Ci Kuoth kɛ nööŋ kɔn ram ɛ jiök kɛ di̱i̱r ɛ di̱i̱r ɛ lueny dee yuel. Ɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ ɛ wä bi wɛɛ riɛŋ. Wɛɛ bɛ riɛŋ. Dhɔl kɔn, dhɔl kɔn gɔw kɛ. A jɛn ɛ kuay lɛ jiö yɛn cuɔrɛ diɛɛr. Yes, bi bɛ te bi tha̱a̱ŋkiɛn kɛ thöp kɛn rɔɔdiɛn thöp kɛn yiëëkiɛn ɛn tämɛ. Bɛ te ram bi li̱w puc. Bɛ te ram bi wä puc. Bɛ te ram ba to̱l ɛ bia nyuɛn for life. Ku la wä nɔmɔ ladan. Mi kualɛ yio muɔc rɔɔdun kɛ gurumni. Ku wä mi tɛk gat mi ba ba̱ny piny mi bia rɛɛt kɛ ɣöö ɛn tämɛ rɔm kɛ wec Nuɔri. Kɛ kɛn yɛn mäni ti bi lɔ cuɔ̱ŋ kɛ rɛ̈ni tɔ̱rɔ̱. Mi tɛk gat mi wa to̱l ɛ cia nyuän. Kɛ yɛn bi ɛ naŋ duël wal tɔ mi kualɛ jiö muɔc rɔɔdun kɛ gurumni. Ku ɣöö ɛn tämɛ ca lar ɣöö la̱t ba la̱t ɛ kɛn. Kä min gɔaa ɛ jɛn cä nyɔk li̱eŋ kä yɛn tämɛ kä gurumnikun. For example, ɛ tämɛ tɛ mi̱el lɛ rɔɔdɛ kä Mayɔm nɛ gaarɛ buar mi di̱i̱t mi kemɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tämɛ wur mi cɔal i̱ Pul Jäŋ Tɛp. Gaat diaal tëë kɔn cä kɔn la̱r yɛ ruac mɛ pan. Very sad. Nɛy tëë dɔ̱ŋ ca moc buɔ̱ɔ̱t kä Abiemnɔm. Kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Riek Bim. Gar gaat cakɛ ti duel wal ɛn tämɛ. Ala wä kua buutkiɛn kuak ala wä yɛn dueli. Kɛ ɣöö mi ci Pul Ja̱ŋ ɛ ŋa̱c ɣöö tɛɛr ram mi ca moc buɔt ba yɛ ŋa̱c ɣöö ram mi ci wä kä Abiemnɔm. Kɛ riɛn ɛn tɛkɛ wur mi di̱i̱t kä Bentiu. I mean, rɛy Buli. Mɛ cɛ wee wɛɛ kä jɛ ɣöö bɛ wä ruac kɛ jɛ di̱t Buli. Cɛ wä disarm ni na ɛ Pul Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛn wee cɛ di̱t ɛ tɔ cɛ päl. Ka ri ram wä duɔ̱ɔ̱r ram mi tëëdiɛn ɛn. Internationally la lar kä jɛ ɣöö ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. Ba bi naŋ ɛ Red Cross. Ba buɔ̱t ɛ ba wä tit. Ko ram ɔ cä lɛl ɛ ŋot ɛ la combatant kɛ wäni deyni. Cä lɛl ɛ ŋot ɛ la wä dey mi te ko̱r. Mi ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. Ca päl ca nyuän ca civilian. A cäŋ ɛ jɛn dey a cäŋ ɛ jɛn ŋu. Gat dee Pul Ja̱ŋ cäm ni wen ɛnɛ i̱ ca gaat i̱ ca kɛ bo̱o̱ tit duel wal. Pul Ja̱ŋ tap. Kä tämɛ liɛŋä jɛ ɣöö Mayɔm. Tɛkɛ general ti gaat Nuääri ti ŋuan. Ku la wee cikɛ tekɛ deployment. Kar ni ɛn ɔmɔ gari. Kar wee gua̱a̱r gari. Dee yɔ kään ram mi kɛl kä yɛ. Yɛn dholi Buli. Mi dee lar wee mɛ la̱t kɛ Pul Ja̱ŋ ɛ i̱ mi jiääk. Ca jiöni yɛ palɛ kum min ta̱yɛ thi̱n. Mi ji̱ ram mi tekɛ mi ŋot kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. But nɛmɛ kä ruaadɛ. Ciɛ dee lar i̱ mi jiääk ɣär. A ɣöö ram mi ca moc kɛ buɔ̱t rɛy Nuääri. I̱ ca bi naŋ duel wal. Kari nɔmɔ derɛ kulɛ ca kulɛ mɛn nɛn wuni nɔmɔ ɣän gari. Ca kulɛ mɛn nɛn wuni. Ɛn tämɛ dholi kä Mayɔm li̱wkɛ rɛy dueli. Mɛ ram mi dɔ̱ŋ ci dee li̱w ni. I̱ kɛ ci pul ja̱ŋ a lar i̱ thɛr a lar mi ba pit. I̱ kɛ ɣöö ɣɔ̱k i̱ ba kɔn ŋäc i̱ ɣöö ŋa̱c ci ɣöö kä ŋa̱t ɛn. Kä Abiemnɔm kä cieŋ ɛ dan kɛn ji̱ Abiemnɔm kɛ kɛn ëë kuan na bi yuan mac a ca gaat ti 500 ca pɛy kɛn. Pul ja̱ŋ tɛ ni̱ni. Mëë pɛy kɛ gaat ti 500. Ɛn tämɛ based on what I know gaat bärɔw thilɛ kɛ. A dɔ̱ŋ yakɛ nääk kɛn ja̱ŋ. Ma dee lɛ bä lan i̱ ɣöö tɛ ja̱ŋ ni ba bä col ɔ gaat ti 500 mëë kualɛ pɛy ni kɛ mëë kulɛ wek kɛ na. Ɛŋu gaat bärɔw jɔ̱ɔ̱r ɛŋu mëë thil mi cɛ lɛl ɛ pul ja̱ŋ. Kɛnɛ jɛ ri̱ew bi̱i̱m. Kɛ ta̱a̱ kä ri̱ew dɔ̱ŋ. Di̱t ni duŋ Riek Macar mi te ni ɣä thiec ji̱n. A ci mɔ gaat buli ti kɔn te rɛy cieŋ. Tin dɔ̱ŋ kulɛ li̱w rɛy duëli. Anɔ ciɛ buar mi jiääk. Ciɛ jɛ la lar kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɣaar tha̱a̱ŋ guäthni. La nɛ kɔn la lät kɛ ti jiäti ti ca lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi la min jaw pul jäŋ kä wä bɛ la gua̱n tɛr. Kɛ gaat rɛy wec ɛlɛ ŋu mi ca lät kɛ ɛ gaat buli. Ɛn pul jäŋ. Kɛ yio̱w ti a ka̱m jɛ walɛ lëŋ wun duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ɛ kualɛ jiöni yɛ yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti yɛn muɔ̱ɔ̱r ro̱dun wä gurumni. Ɛn te mɛn ɛmɛ cuɔrɛ guiy wee ca dee lät ɛ kɔaŋ cuɔrɛ alɛ. Cuɔrɛ guiy. Ɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ ca bi lät ɛ ri kɛ ga̱a̱c ko̱ mi ca kɛ dhil jakä wee dee kɛ cop rɛy dho̱ri kɔn. Kä mi la jiɔ yɛ message mɛ share jɛ dee cu la̱r yɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ cuŋɛ kɛɛl kɔn. Ku wä thi̱ri wä ba kulɛ wä liŋ a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ni ɛn ɛmɛ mi wa liŋ a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ciɛ mɛ canɛ campaign mɛ tok kɛ kɔr ni mɛ tuɔk kɛ ko̱r Nathɛr. Ɛ Facebook ni nɛmɛ tämɛ cä guic ciɛ mɛ cä la̱r yɛ pan. Ca guic ɛ nɛy ti 2.6 million. 2.6 million people. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku ɣä guäär kä wä ba ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱ri jaa tet inɛ nuɔ̱ɔ̱ri riɛkdɛ leŋu. Mi kualɛ jiöni yɛ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱c muɔ̱ɔ̱n cuŋɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kä mi la gɔaa wee ciɛ ciɛɛr. Päŋän. Nɛmɛ dee stress kä yɛ lo̱ŋ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣaar wec gua̱a̱r. Mɛ te kɔn thi̱n ɛ riɛk ɣaarɛ. Yɛn män diaal kɔn cia rɔ̱dun moc kɛ gurupni. Luɔrɛ dhɔɔl kä Bentiu. Luɔrɛ gaat buli. Ma la̱t kɛ pul ja̱ŋ ɛ ciɛ mi gɔaa. Ma la̱t kɛ pul ja̱ŋ ɔ. Gua̱a̱ni wee jɛn biɛ kulɛ nyuɔth wee nuäärɛ kɛɛl ɛ puc. A banɛ kɛ tui̱ni rɛy duëli bikɛ tëk. Kɛ kualɛ nyuɔ̱ɔ̱ni yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wee nuäärɛ kɛɛl. Bɛ dhil te nuäär mi ceri kɛ pul ja̱ŋ. Bɛ dhil te ni nuäär mi yiëë kɔŋ cuɔr alɛ. Bɛ dhil te ni nuäär mi ceri kɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱. But nuäär ŋotdɛ kɛl. Nuäär ŋotdɛ kɛl. Kɛ bia proof yɛn män wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, yɛn män nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A wee gat nuäär a cäŋ cia lo̱. Yɛn tɔ cual rɔɔdin ji̱ kumɛ tɔ. Ala kumɛ ja̱a̱ni, kumɛ Kalam-Fari kac lɔrä ba. But bia bi tui̱t yɛn. Bia wä tui̱t ni rɛy duëli. Bia wä nööŋ wal ni rɛy duëli. Cä ruac nan tekɛ män Australia cä nɛn, yɛn ji̱ Canada cä nɛn, cä gar ti kɔn tekɛ kä US cä nɛn, mi lät yɛn ɛ. Very good. Ɛ jɛn kualɛ lɛ go̱r ji̱ kɛ ɣöö diɛ. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ. Cuɔnɛ guiy ɣöö i̱ kɛl banɛ la̱tdä. Mɔ lät yɛn ɛ kä group dun ɛmɔ. But mi kualɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö yɛn ɛ ti kɔn ɛ tekɛ group ni. Ma̱a̱dɛ rɔɔdun special go̱r jɛ wä män diaal kä US ɛ kɛ jäl kɛɛl. Ciɛn tämɛ ŋa̱c jɛ män Canada jäl kɛ kɛɛl kɛn diaal. Ɛ tämɛ ja ya tuɔɔk män Australia ni mi ji̱n cieŋ mi ken jɛ ni ŋa̱c muɔc rɔɔdun kɛ group WhatsApp. Bia nɔmɔ bia la la̱tdun. Min kualɛ no̱o̱ŋ ni history duŋ ɛ ja̱ny mi naan. Ɛ jɛn wä ŋa̱c jɛ wä the backbone of the community gari kɛ män. Mɛ cia kɛɛc kɛ ɣöö mëëdan la lar kɛ jɛ ciek mi cɛ wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ wi̱i̱ cäŋ. Mi kuala mi la kua la jiök ɛ kɔn ɛ jurɛ kɔ̱kiɛn ɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri la cua wa wanɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ rɔ cuŋ dee wec. Ɛ cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ cɛ ki̱n ca thiec kɛn ɣöö kä nyaŋ ɣöö lo̱ŋ rölɛ. Ɛ ca thiec kɛn ɣöö Nyaŋ ŋu kä mɛ cɛ lɛ wi̱i̱ mi cɛ wi̱i̱ wi̱i̱ ca ki̱n. La wäni na thi̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. Ba tharɛ lɛ bi thi̱i̱n walɛ. Gat män wärä kiɛt ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ cie ma cia ŋa̱c jɛ ɣöö cä bä lɛ jiöni yɛ kiɛt ɛ jɛ na kɛ ɣöö ta̱a̱ kiɛt ɛ dee ni wän. Ku la ɣöö kuɛk la̱t kɛɛl. Kɛ ɣöö let's say ɣöö one group kä Canada mi wee raan wä tui̱t kä Mayɔm ca bi lɛ ram the same person ca bi lɛ wä nyɔk tui̱t ram mi te kä Australia. Ɛn ɔmɔ bɛ lap bɛ kɔn gaat. Min kualɛ go̱o̱ri ɣöö kuɛ rɔ̱dun moc group ni da̱ŋ diɔ̱k, group ni da̱ŋ ŋuan. Ala ɣöö Europe tɛ group, Australia tɛ group, US tɛ group, Canada tɛ group. La wi̱i̱. A cäŋ bikɛ lɛ ɣöö ni wäl kä kɛ wi̱i̱. I̱ yɔɔ bia rɔ̱dun kumɛ moc kɛ one group yɛn diaal. Bia ku la ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn nyier ti tɛk ram mi te kä Nathɛr ca kɔn naŋ duel wan ɛmɛ. Kɔn tɛkɛ gua̱a̱th mi cakɔ rial lä kä gat mi ca bär la nööŋ ni ca bi thiec bɛ bi mi̱th kɛ kuän bɛ naŋ duel wal ca bi thiec ji̱n gat ŋa. Ci ti kɔn ɛ li̱eŋä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mi ca nööŋ ɛ cop ɛ cop ca bi thiec ni ɣöö raan cieŋ ŋa. Naŋ ni ɛn gua̱a̱th mi tɛ män ci yɛn män kɔn in te around kä area ni. Min bia la̱t yɛn män. Bia na rial lä kä, let's say somewhere kä Nasir. Bia mi ca kä nööŋ ba kuän mi di̱i̱t ba thal bikɛ la mi̱th gua̱a̱k kɛl ca bi lɛ thiec ɣöö ɛ i̱ ŋa mɛ i̱ ŋa. Nɔmɔ ca kɔn la̱t in 2014. Cuɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä tämɛ tɛɛr ram mi ciɛ lɔ bä mua̱th ɔ mäth yɛn ɛ lät yɛn ɛ, which is really good. Ɛ jɛn ɛ kualɛ go̱o̱r wä pua̱r wä dun moc kɛ group ni. Ɛn duel wäl ɛ gua̱a̱l a naŋ kɛ gaat thi̱n ɔ. Min bia cu lɛl bia rɔ dun moc kɛ män piny wi̱ni mi. Mi ca nööŋ ɛ gat ɛmɔ bɛ bi tëë gua̱a̱m mi tɔ̱ɔ̱c ɛ thi̱n, bɛ bi tëë gua̱a̱m mi mi̱th ɛ thi̱n, bɛ bi tëë gua̱a̱m ba buɔ̱t ɛ ba yi̱r thi̱n. Ci buɔth ɛ bi lɛ ben ɛ. Cɛ bi lɛ bä kään ɛ cɛ wee duel wal kuäär ɛmɛ ko̱r. Kuäär dhɔl ca lar dhɔt Nuäärä ba depend gaari. Ɣän ruac mɛ mɛ latdä jɛ luŋ ɛ walɛ ɛ ɣöö ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔl mi lät kɔn kɛn ɛn tämɛ. Yɛn mäni ti yɛn wuni ti ri ti raar ti. They are making you very proud. Mi lät dhɔl ɛn tämɛ. Ɛmɛ la jiɔ yɛ Nuäärä kɛl buɔ̱m Nuäärä cɛ luny jɔk cä ruac lɔrä baŋ. Kɔn Nuäärä ken kɔn mɛ nyuään gaari. Tɛ dhol tɔɔt tekɛ ŋa̱t däŋ. Tɛ ram mi cä kulɛ nɛn ruac ɛmi naan. Ɔ ŋa̱t däŋ ɛ Emmanuel Jal. Ɛ ɣöö Nuäär ɛn ɛmɛ mi tekɛ dhiet DNA. Nuäär dap kɛ jɛ ni ɛ cieŋ ɛ ca dap ɔ ɛ gua̱n kuäär. Kɛ ɣöö bɛ wecdɛ bɛ defend. Ɛ jɛn ɛ ka̱n kɔn kulɛ juɔc ɛŋa ɛ British kɛ jɛ. Canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yanɛ dääk kɔr. Ya ki dee kɔn bi juɔc ja̱a̱ŋ. Ciɛ ɣöö tɛ Nuäär ya rɔ̱dɛn ɛ kɔak ɛ kui̱ mi̱eth kä Jubɛ. Ciɛ jɛn thokdɛn ɔ ci mɔ la̱t kɛ Pul Ja̱ŋ Tɛpɛ. Ciɛ jɛn thokdɛn ɔ. Ja̱ŋ dee rɔ yi̱l kä Barkɛ Dhɛl ɛ tämɛ. I̱ bɛ wut Nuäärä i̱ bɛ bi pen wee ba bi naŋ duel wäl kä Mayɔm dee tuɔɔk. Dee tuɔɔk i̱di. Kä Pul Ja̱ŋ. Ciɛ ɣöö ɛn tämɛ ca kulɛ pälikä. Kɛ ɣöö kun a rɔ lɛ jiök gaari Nuäärä kɛl. Ɛn tämɛ ɛn a rɔ ci näk. Pul Ja̱ŋ. Mi tɛm mi kerɛ liŋ ni jɛ ɛn a ruac. Tämɛ cɛ kuɛɛl ɛ yuuth lɔŋ i̱ buɔ̱m. Buɔ̱m ŋukä. Ciɛ ɣöö ca ruacdan liŋ kɔn nɛy di kuan la wa Nuäärä kɛɛli. Ci jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛn ɔ. Ɛ Pul Ja̱ŋ ɛ buɔ̱m dee wä ben wuni kä jɛ. Pä ɣän kɛ kɛn kɔn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ tiri ɣän i̱ yɛn män, ɣän ɛ wal ɛ ruacdä di̱t ɛ yɛ. Kä jɛn kuay lɛ ton kä Nyajany kɛ jɛ. Kuɔmɛ tekɛ Nyajany bitdä kä Jubɛ mi ji̱ ram pay ben. Tɛ ruac mi cä lat ɛn. Nyajany mɔ bit kɛ jɛ kä Jubɛ mɔ kä ca Gat Macar ca yiɛn ɔ. Nɔmɔ go̱o̱r wä banɛ rɔ thiec kɛ jɛ kɔn Nuääri wä. Kɛ ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciek a jɛ la backbone of the community. Ma dee Nyajany ben kɛ jɛ kä Jubɛ wa la weni kä office ɔ. Ɛmɛ kuɛl wä kä office ɔ. Kuɛ Gat Macar lɛ ba̱ny duëël kɛ gua̱n tɛr mi ca kulɛ lɔ luɛŋ. Ɛn dee yɛ wen ɛ jɛ Nyajany den run. Kɛ ɣöö muk te muk kä. Ɛŋa lätdɛ kä ɣöö ma wa la wɛ kä muk te bä. Ɛŋa lät ɛ kä nyɛ jɛnyɔ kɛ ɣöö muktäbä ni la wä lät ni ji̱n. Kä bɛ Gat Macar bɛ ba̱ny duel kä ŋäc jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee lɔ lueŋ ɛ ji̱ tɛɛr. Kiɛ kuɛ la mi la lar kɛn ɛnɛ. Mi ci kuɛn kɛ cieŋ bi jiö, you are completely done. Nyiri yɔ palä kä kɛ rɔy latdä cä kɔ lar mi nan. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö backbone of the community ɛmän. Ci mi latdä history duŋ Mandela, ci mi latdä history duŋ Obama. Ɛ nɛy diaal mäni Bill Clinton, mäni George Bush, mäni däman ni, I mean, mäni gua̱ni Bush. Canɛ kɛ ŋa̱c nɛy diaal tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mäni history dan kɔn Nuääri. La lar yɛn ni ɣän Galuk mɛ ɣän beneficiary kä nɔmɔ. Ram pi̱i̱th ɣä maar. Ni ɣän la cual ɣä Gatwec Jöŋ kä gua̱r te ciön mi cäŋ ni rɛy dhɔaarä. Ɛ maar mi te bi Kuoth waŋdɛ gaŋ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tɔ. Ɛŋu mëë cɛ lät kä cɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱c ɛ benefit kä ɣöö mi ji̱ ram mi rɔm kɛ man. Ŋäc ja̱ny mɔ lɛl ɛmɔ. Kɔn Nuääri go̱rɛ ɣöö banɛ waŋdan päl piny ɛ gɔaa. Banɛ waŋdan päl piny ni gɔaa mɔ lɛl ŋäc ja̱ny ɛ kä Jubɛ. Mi ɣöö i̱ mi ca ruth ɛ kɛn kɛn däman ni Taban. Ɣän kä bɛ jɔɔc bä. Ko̱ diɛw jɛn cäŋ bi Riek Macar thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nä. I don't know ɣöö ŋua̱ bikɛ lɔ te thi̱n. Ba kulɛ la̱r kɔn ɛ kɛn. Kɛn ja̱a̱ŋkiɛn ba lɔ la̱r kɔn ɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ kɔn nɛy diaal te gui̱i̱t ɔ. Ŋa̱c jɛ ci kɔn ɛ support ɛ Riek Macar, including myself. Ɛ lar ni mɛ Riek Macar i̱ ram mi dee mɛ support rɛy kuäärä dee te. No. Never. Ku ram mi nyun mi yem nan kɔc lɛ wä lɛl ŋu. Ku la wä ram biɛ nä. Bä juɔc ci nyun yɛn nä. Jɛ ruac yɛ cä lar ɛnɔ. Mäni ŋäc ja̱ny mi ram bi rɔɔdɛ mat thi̱n. Bä thiec bä run. Kä banɛ thiec kɔn Nuääri ti kɛɛl. Mi cɛ rɔɔdɛ mat thi̱n ɛnɔ bil kɛ jɛ kä Jubɛ mɔ. Mi ji̱ ram pay ben ruac mɛ cä lat inɔni. Pä a wek kɛ wä nhiam yɛn nyi̱di. Gɔaa wee mi nan cia tuɔɔk. A jɛn la gɔɔydɛ a jɛn la tëk dhɔaaran. A wee yɛn muɔth rɔɔdun kɛ gurupni. Bɛ rɛn go̱o̱r jɛ lɔ̱ŋ ci mi ca lɛl amän Canada. Kä nɛɛni jɛn tämɛ lɛl kɛ cär mi tɛm mi tɔt mi yɛn ɛn kä Australia. A wee muɔth rɔɔdun kɛ gurupni based on country. Ku a jɛn bi unity Nuäärä bɛ kulɛ nööŋ a gaari. A jɛn biɛ kulɛ nyuɔth a ɣöö Nuäärä kɛl ɔ. Bi gaari bikɛ cu lät kɔɔrun. Mi wiaa leader, mi wiaa lead. Mi wiaa naŋ kä community dan. A wiaa leader bia naŋ. Then bi dhɔran bɛ gɔaa din gaari. Bi dhɔran bɛ gɔaa. Kuɔ wut a bi kac kac bɛ kula wee no̱o̱ŋ a nyin kiɛn a kɔn bia bi jiɔ ey duɔ̱p jɛn. Gar ŋuɛ ey. Gua̱n nyin ey duɔ̱p jɛn. Kɔn mi länɛ ni tëk gan kɔ. Mi tëk kɛ kuäär mi ji̱n pen kɛ ji̱ ŋa wala whatever. Get out of here. Ciɛ jɛn. A jɛn bia kulɛ luäŋ ni jɛn ɛmɔ kɛ wee ji̱l yɛn kɛɛl. No̱o̱ŋ ɛ gua̱a̱r tiɛn di kɔn. Tin dɔ̱ŋ ŋot kɛ kuɛy, tin dɔ̱ŋ pay kuɛn, tin dɔ̱ŋ ci bɛ pieth raar. Guɛy ɛ buɔ̱mdiɛn ɛnan tekɛ. Guɛy ɛ buɔ̱m nyiee ti kɔn pieth raar nyi tiɛn di kɔn ti la ruac kɛ thok Nuäärä min ŋuɛl guɛl nan. Tɛ nyam ɛ cual i̱ cu diɛɛr kä US di yɛn ɛnɛn. Inɔ kä kɛn gua̱a̱r kɔn mi wiaa kä nööŋ ro̱o̱dun bia bi buɔ̱m. Kä nɔmɔ ɣöö mi wiaa ben kɛɛl yɛn diaal yɛn nyi̱di. Ɛ ruac ɛ lo̱ŋ ɛ walɛ kɛ yɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö dhɔl kɔn mi a lat kɛ kä front line nän tämɛ dhɔl kɔn. Duŋ mi te raan thi̱n ɛ ku raan lɛ nɛn gät di kua̱r rɔ̱diɛn lɛ gät kɛ kɛ näk ɛ nan ɛ nak kɛ ba bu kɛ ŋɛ̈däŋ kɛ di babɛ ni. Walay di a ko̱o̱n ji̱n ni kɛ tɛ̈th lɔaac. Ji̱n ciek ɛmɔ. Kɛ wä Nuäärä for the first time ca admit kɛ 2014 a wä ba di babɛ ba näk kɛ kilɛny nɛn kɛ yɛ kä wä Nuäärä. Di babɛ wä ba näk kɛ kilɛny nɛn kɛ jɛ kä wä Nuäärä ca report kä BBC. Di kɛ ala ba ala mɛ cuali di babɛ. For the first time ɛn tɛŋ a wä ba näk kɛ kilɛny ɛ wa̱dɛ mɛ. Nɛn kɛ jɛ kä wä Nuääri. Ɛn cia tɔl kiɛ nɛn ɛn. Ɛ cualɛ wulidu ɛ thilɛ luɔt. Mɛ ca yɛ nɛn ɛ dhɔl la pam ŋäni thukiɛn. Kuɛ ŋa̱ckɛ wä a ba näädi. I̱ cɛ kua̱r di ba bi la pat kɛ ni thukiɛn. Kuɛ ŋa̱ckɛ yɛ ɣöö ba näädi. Ɛn ɛmɔ kä ji̱n ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi kulɛ tek kä gatdɛ. Ba lɛ ni kui̱du. Ko dhɔl kɔn they are doing really good. Ɛ mëë lar yɛ mëëdan pan, I mean. A ɣöö situation mi ciek a situation ma jur. Ja̱ŋ wä lɔc ba nɛn i̱ waŋdiɛn. Situation mi ciek situation ma jur bɛ rɛ nyɔ. Cɛ dee mɛ kän. Ɛ biɛ liŋ bɛ ɛ mi cikɛ ɛ mëë gulkɛ ca wi̱i̱ kɛ wut cɔal i̱ ma jur. Kä ken ŋäni wi̱i̱ ɛ gɔaa in ja̱a̱ŋ. Gɔaa ɣöö ciɛrɛ message mɔ yɛn nɛy diaal cɔk ɛ puɔ̱r a duel tɔ. Ciɛrɛ message mɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la wa ɛ thilɛ kɔn secret. No, ciɛ ɣöö nɔ a jɛn kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛ kuoth kɛ kɔn kɛɛl. La kɔn raan a jiöm a läti mɔ jiäk ɛ mi wi̱i̱ latdɛ wä kui̱ bi li̱w thi̱n. Ɛn ɛmɔ culture an. Nuɔ̱ɔ̱r power. Nuɔ̱ɔ̱r power yɛ luny jɔk. Ɛ la raan kɔn a jiö ji̱n. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r tɛkɛ power mi a jäl kɛ ji̱n ɛ. Ji̱n ɛ cu rɔ cu go̱o̱r ɛ wä bi rɔ bɛ kath wi̱i̱da. Kuɔm wi̱i̱da wä kath wi̱i̱da bi li̱w. Nɔmɔ culture an. Kuɛ kɔn ci kɔn na la wä dɛp. Ɛn te mɛ dhɔr ba bɛ te mɛ ba ko̱r bɛ tɛɛr kä nyaŋ nyaŋ jɛn ɛ la mäc nɛ thi̱n mëëdan. Mëë kua ko̱r lɛ tɛɛr thi̱n pan. Ɛ dhɔl gan ki̱i̱r. Kä mëë ca nyuɔ̱th kɛ cukɛ tekɛ bun diɔ̱k ɛn tämɛ. Mëë ca nyuɔ̱th kɛ ɛ thok duëël kɛɛl kɛ ruaadɛ ci mɔ cië leŋ diaal. Thok duëël kɛɛl kɛ ruaadɛ mi duŋ ti̱i̱t ɛn ɛ cië leŋ. Kä cieŋ kueth mëë wa nyuɔ̱th kɛ cukɛ tekɛ bun diɔ̱k ɛn tämɛ. Ɛ thok duëël kɛɛl kä ruaadɛ. Ɛ ci mɔ wee ciɛ leŋ diaal. Thok duëël kɛɛl kä cieŋ kueŋ gua̱nan. Ɛ cu ja̱a̱ŋ tekɛ bun diɔ̱k ɛn tämɛ. A jɛn ku kɔn la lär kɛ ja̱a̱ŋ wuni cua rɔ̱dun dɔp kɛ kɔ. Ɛ cua rɔ̱dun dɔp. But tämɛ it's too late for them. It's completely too late. Fa ɣän ɛ jɛn kual jun yɛ yɛn män wääri. Mi ji̱ ram pay ben ɛ ruacdä walɛ di̱t kɛ yɛ. Mat ɛ rɔɔdun dhɔl kɔn they are doing really good. Kän tämɛ bä kä Central Nuäär ŋäc kɔn ɛ wä it's kind of quiet. Ci mɛ te gaal wäär kɛnɛ lɔw. But ŋäcni ɛ ɣöö kɔn ca nɛy lueŋ. Ca dhɔra ca lueŋ kɔn gaat Central diaal. Ca lueŋ kɛ duŋ Riek Gai Kok. But ŋäcni ɛ ɣöö kɔn Riek Gai Kok ni wän thil ram mi nhɔk yɛ rɛy lɔɔkä. But ca ben cɛ kulɛ lät kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱ŋ ni ɛn tämɛ tɛkɛ mi cä pay nɛn. Tɛ ram mi ci ŋä kulɛ puɔr word kɛ duɔ̱ɔ̱r. Riek Gai Kok walɛ. Ja cɛ duɔl ɔ walɛ kɛ ja̱a̱ŋ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä riɛ nɛni min kunɛ la lär yɛ. Ca rɔ bi thol kä Canada ni kä United States a wä ni kä Australia. But ɛ dulɛ kɛ kɛ walɛ Riek Gai Kok ja̱a̱ŋ diaal. Ɛ te wä kɛ security issue. Jiökɛ lɔw kɛ ji̱ tɛɛrun. Jiökɛ ka wär kɛ ji̱ tɛɛrun. But ɛ kɛ duɔl kɛ ja̱a̱ŋ diaal a walɛ. Kuɛ kɛn lɔɔkɔ tiri, ti kɔn kuɛl a kaŋ raar. Ti cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ kua̱r community ni. Tiri kui̱c kɛn kɛ. Riek Gai Kok walɛ cɛ ja̱a̱ŋ diaal yɛ kɛ la̱th kä telephone conference. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mɛ ca wä latdɔ ŋäc yɛ. Kä nɔ mi gat nuäärä puc ɛŋu wee kɔn cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛ bɛ ja̱a̱ŋ diaal la̱th kä i̱ te wä kɛ security issue. Bor. Kɛ ja̱a̱ŋ diaal la kä telephone conference walɛ kä internationally. Ɛn tëë kua rot ila muɔckɛ ka̱a̱cni tëë kɛ kɔl ɔ ɛn tämɛ ɛ kɔn ɛn tämɛ ilɔ, I mean, Jɔŋley i̱ cɛ kua duun nan i̱ kɛ wee Riek Gai Kok ya kuäärun in ɛŋä. That's BS. Kuɛ la ŋu mɛ walɛ Riek Gai Kok walɛ mɛ te ruac thokdanɛ kɛ cieŋ a dhieec cɛ ja̱a̱ŋ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A kuɛ te Bor, a kuɛ te kä Jubɛ, a kuɛ te kä Australia, a kuɛ te kä Canada, a kuɛ te kä UK, a kuɛ te kä mun. Ɛn yɛ kɛ wä cɔl i̱ mäni ja̱ŋ dee li̱w. A dɔ̱ŋ tek kä reŋ, dɔ̱ŋ tek kä meeting walɛ. Who knows? Mi kula wi̱i̱ ɛn lɔa, ɛn tämɛ, yɛn di muɔc rɔ̱dun ka̱ny ni United States, kɛnɛ kɛ US, kɛ ŋa̱t ɛn. Ɛn lɔa, tämɛ Riek Gai Kok, cɛ ku ben, cɛ ku a kuäär, cɛ ku gua, ɛn tämɛ Bor ya dununi ɛn ŋa. Dununi ɛn ŋa. Ɛn security meeting nan ca lɛl Riek Gai Kok walɛ ti thi̱n. Ɛ ti thi̱n. Kä min ca a nɔni Bor. Ɛŋu wä Riek Gai Kok kuɛ wä concern kɛ security Bor. Mëë ji̱ ram mi ku rɔ la moc kac ku community ku confuse. Ɛn takɛ tu, la yɛn ŋa cɔl di yɛn ji̱ US, ram mi ŋäc tekä US gɔ̱r yɛ ɣän. Ɛn takɛ 2 years degree, takɛ 2 years diploma, ba ŋä moc, ŋa̱t däŋ Riek Gai Kok, cä thuɔk kä master degree. Ci di̱t ni Nuäär. Ci di̱t ni Nuäär. Di̱t ni ɣöö ti kɛ 2 year degree. Ci di̱t ni Nuäär. Jɛ nɔnɔ tämɛ cɛ ku nyuɔ̱th yɛ wandun. Cɛ Bor diaal cɔl wala wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n globally. Ca rɛ lɔ kä telephone conference ti̱ni. Ji̱n ni ji̱n lɔ a ku rɔ la moc yɛ kac. Kɛ ɣän thilɛ Gawär yɛ liŋ ɛ tämɛ yɛ wä gɔaa kɔn Gawär i̱ ca Riek Gai Kok ya wä kuany ka̱n liŋ inɔ. But cɛ ɣɔn ɣöö kɔɔkɛ kä ma kuany. Kä nɔmɔ kɛ kɛn ko̱o̱t ëë lar kɛ Ŋundɛŋ. I̱ bi ko̱o̱k ku dhal. Thilɛ luɔt. Ɛ? Thilɛ luɔt. Fään, yɛn Nuääri, Kuoth ja kɛɛl kɛ kɔn. Bikɛ a tɔ̱ tɔ̱rɔ cuɔt diɛɛr thi̱n. Ɛ kɛn ɛ ya lar ɛ Ŋundɛŋ ɣöö ko̱o̱k bi ku nyɛn. Bi ko̱o̱k bi ku nyɛn. Ti rikɛ ti bi tuɔɔk wi̱i̱ Nuäärä. Ku la wä mi la̱t kɛ gaat Ki̱i̱r wänä mɔ. Kɛ dhɔl ti la bakä bɛ luäk kui̱ lɔkä kui̱ mi. Especially yɛ gaat Nyirɔl. Dee jiöni yɛ thank you. Cia nyuɔ̱th kɔn ɣöö gaat Nyirɔl kɛnɛ gaat Akobɛ. Especially yɛ gaat Akobɛ West. Kä cäŋ ɛ danɛ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bä kä Nathɛr. Ɛ kɛn dhɔl te cia bi nɛn, cikɛ bi ni kä Akobɛ ni thɔŋɔ, ni wi̱i̱ kiɛɛr. Te yɛ wä ŋa wi̱i̱ kiɛɛr kä gilɛ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn go̱o̱r unity Nuäärä nɔmɔ. Ɛ kɛn ciɛ mɛ cia rɔ unite kä raar kɛɛliwä. Cia rɔ mat kä group ni kun yɛn män. Thilɛ wä ɣän ciɛ dɔa. Ɣän ciɛ Gabal. Ɣän ciɛ, no. Ɛ kɛn yɛn diaal. Ɛ jɛn kuɛl ɛ go̱o̱r ɛnɔ. Ɛ jɛn la Nuäär power ɛ la gua̱ndɔɔŋni kɔn, kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n naan kua control kɛ yɛ. Ala nyin ga̱a̱c Riek Gai Kok ni tiri. Ɛn ɛ tämɛ jɛn ɛn luaak ŋukɛ. Kɛ kɛn ɛŋa. Kä mɛ kuɛl ɛ wä cɔl i̱ ja̱a̱ŋ ɛ walɛ. Ɛŋu kɛn ɛ concern. Kɛ ɣöö tämɛ liŋ nɛ ciɛ kɛl bä ku la̱r yɛ yɛn lɔw. Dɔ̱ŋ ca la̱r yɛ nyandɔw ɛnɛn. Ɛ ɣöö dey. Cär mɛ yä liŋ ɛnɔ. Ɛ ɣöö ɛ Murlen tämɛ ja dɔɔr. Ja dɔɔr go̱rɛ ɣöö ben dhɔr bɛ destroy. Kɛ ɣöö kɛn kɔn kual la Riek Gai Kok. Ti kuɛl ɛ kui̱. Kɛ ɣöö jɛn tɔrɔ bä mi la Riek jɛn ɛnɛn. Tɔrɔ la̱t kɛ kɛ ja̱a̱ŋ jɔɔdiɛn. Cakɛ kulɛ wa nhiam mi wiaa kuɛ Nuäär kun ɛ confuse. Bi ja̱ŋ kulɛ lɔ ben kɛ real plan. Mi kual ɛ go̱rɛ ɣöö ba dhɔr Nuäär ba destroy kɛ yɛ. Ciɛ mɛ la̱t ɣöö pul ja̱ŋ ɔ. Ɛ ji̱n cu na ja̱ wä duel wal. Kɛ ɣöö bi ja̱ŋ kulɛ lɔ ben nɛ bɛ real plan bɛ kulɛ la̱t lät. Nɔmɔ derɛ a tëk. Ɛ? Derɛ a tëk. Ci yɛl ɣɔn tämɛ ta̱yɛ ko̱r kɛ jepɛ. Ko ca ŋa̱c ɣöö mi tämɛ dɔ̱ŋ bia gaat Ki̱i̱r bia kɛ ɣɔr kui̱ mi. Ca jepɛ lɔ cuɔ̱ɔ̱ŋnɛ kɛ jɔkdun. Ku la ɣöö lɔw di̱tɛ. Luaŋ a rɔɔdɛ. Bi ciɛn da̱k. Kɛnɛ gar wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ bikɛ lɔ diël kɛ jepɛ. Bi ji̱ ma̱a̱ iti kɛnɛ gar bal diaal. Ba nyiman in ba luäk kɛn. Ciɛ mɛ lua̱k kɛ jɛ mɔ. Fɛ ɣän, ti ri̱i̱kɛ kɛnɛ kɔn go̱o̱rɛ wä bä ciɛɛr kɛ yɛ walɛ. Ɣän i̱ yɛn nyi̱ti, ruacdä di̱tɛ kä yɛ lɔ̱ŋ. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ dhɔl, dhɔl kɔn they are doing really good job. Ciɛ min cia liŋ ci tuɔɔk kä Bentiu. Ɣa̱a̱k, dhɔran kä Nthɔŋɔ, gɔwkɛ. Guɛc jɛ wäkɛ ni gɔaa, kä kɔn cakɔ kɛ luäŋ kɛ nuŋ gua̱a̱k kɛl. Wä yɛn dhɔl, cuɔ̱ŋɛ kɛl. Cuɔ̱ŋɛ kɛl. Palä kɛ politician ni tɛrɛ, palä kɛ dee ni tɛrɛ, palä kɛ whatever. Leave them alone. Banɛ dhɔran, banɛ gaŋ as a gan wɛri. Nɛmɛ jɛn the key. Very important. A dhɔl tämɛ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛn diaal. A kuɛn te ni kä Panyijiar, a kuɛn te ni kä Rup Kɔni, a kuɛn te ni kä Yöt, a kuɛn te ni Wini, cuŋkɛ kɛl kɛn diaal. Bala jiɔ jɛ yië ɣän, ɛn very confident. A ɣöö nɔ. Ta̱a̱ kɛ communication kɛ gua̱thnikiɛn diaal. Okay? There is no secret about this. Kä jɛn kuɛl ɛ go̱o̱r ɛ wee yɛn nɛy diaal kɔn te raar. You don't need to go bigger luŋ nɛmɛ lɛl. No. Ɛn ta̱a̱ nyin kä ti la̱tdä. Ji̱n läti nyinku. Alɔŋ a go̱o̱r kɔn ɛ wee banɛ dhɔn nuäärä banɛ safe. Ni ciɛɛr la ciɛɛr i̱ message ni ti ri̱i̱t tämɛ ɛ jɛn ci cu nɛn kuɔ la la̱r i̱ yɛ gari. Yɛn ɣän social media mɛ tiɛt yɛ gɔaa. Mëë dan mëë la liŋ kɔn BBC cä yɛ kɔn la̱r nɛ mɛni. La liɛp kɛ thaap bä kɛl nɛy diaal. Ɛ tämɛ banɛ thaap bä kɛl banɛ lip ba Robin White i̱ bɛ riet BBC Focus on Africa. Bɛ kɔn bɛ la̱r ni nyin British. Kɛnɛ jiɛ kɔn. Ɛ kɛnɛ nhɔk kɔn ŋɛn tɔ. No. Mi la yɛn mi ci dɛn tɔaŋ cɛ ruac biɛ ciɛɛr. Mi ci nyandɔw ruac biɛ kɛn diaal kɛn gar di kɔn. Tämɛ thilɛ ram mi lat nyin kɔn go̱l. Ɛ kɛn kɔn. Ɛn tämɛ ba wä naŋ ni narrative dan. Ciɛ gar Jubɛ min tho̱ŋ kɛ tämɛ ciɛ wä la liɛp ni thaap bä dek. Liɛp kɛ degree bi Salva Kiir wee i̱ degree bɛ kum jiɛ jiɛ yola. Ai Salva Kiir. Ɛ jɛn tämɛ la liɛp ni ɛ kɛ Jubɛ. Ɛ jɛn yɛn nɛy diaal you scare. Social media is very powerful. Mɛ canɛ to̱o̱ɛ. Ciɛ yɛn yɛn Nuääri. Min go̱o̱rɛ wä banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl cärkɛ nɛ mɛ kuc la bek yɛ. Ɛ jɛn kula gɔɔydɛ. Ɛ jɛn kula gɔɔydɛ. Ɛ jɛn ba message dan ba liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thɛm ni ɣöö guɛckɛ ɛn ruac mɛ latdä ni kɛ thok Nuäärä. Kä guɛckɛ yɛn kä China. Kä guɛckɛ yɛn kä India. Chinese ŋäc thok Nuääri. No. Ku la ŋu guic jɛ mɛ wä cɛ Nuääri diaal nɛn wä ci Nuääri ca rɔ mat. Guic ruac ram mi kɛl kä bikɛ nyuur kɛn diaal. That's a Nuer power. Fa ɣän mi la̱rä yɛ yɛn män, naŋ ɛ li̱i̱t. Puamɛ group ni. Luaak dhɔl kɔn. Muɔc rɔɔdun män kä Africa. Gua̱th kɔn thiëëk kɛ ko̱r. Biakɛ jakä la thal kɛ kuän, thal kɛ kuän kɛ kui̱ dhɔl kɔn ca moc buɔɔt. Biakɛ jakä naŋ kɛ dhɔl duel wal. Kɛ ɣöö dhɔl mi la̱t kɛ kɛn ɛn tämɛ. Mi la̱t kɛ kɛn ɛn tämɛ. A cäŋ bi wä tɔ̱ɔ̱c la kuc smile. Kɛ ŋi̱ yiëë wä kua lëp rɛy ni dhɔl Nuäärä. Ram mi kɛl bi wä li̱w malic. Ɛ jɛn tëk. Ɛ jɛn tëk. Ci mëë la̱r yɛ mëë ca mëë cɔal i̱ Twin Tower kä US mëë ca bo̱. Ci dhɔl cuɔp kɛ almost 10,000 kä US cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö ci mi cär kɛn ɔmɔ cɛ bi tuɔɔk nyɔk. 10,000. Dhɔl US. Cikɛ li̱w. Kɛ ɣöö ba wec ba defend. Mi wee te ram kɛl mi la wä Kuoth ɛ naŋ. Kɛ ɣöö bi dhɔl Nuäärä i̱ ba defend. Ŋäcni jɛ ɣöö a ɣöö kua dhɔl Nuäärä ba dignity dö. Tämɛ dhɔl mi nyieeny kɛ nyieeny ni kɛn kɛ dignity duŋ Nuääri. A ɣöö dignity Nuäärä mɛ ca ŋa̱r ŋa̱r gar kɔn tekä Jubɛ ba dhil luɔc jɔk. By all means. Jɛn kualɛ waŋ ni di babɛ ni. Wulit. Kuakɛ lɛ waŋ kɛ kilɛny. Ku biɛ kulɛ ŋa̱c ɣän ɣöö nɔmɔ jɛn power duŋ Nuääri. A ɣän ti kɛ kɛn kɔn dee ciɛɛr kɛ yɛ dee jiöni yɛ dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa cɛ i̱ bi jiök kaani i̱ ŋu ca lɛl ɔ. No. But wäkɛ ni gɔaa. Thil la kɛ riɛk. Dhɔl Nuäärä ba dhil lɛp ret. Ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ. Te ruac mi yɛn nɛn pan. I̱ ɣän i̱ bä gat i̱ yɔal i̱ ŋa̱t däm i̱ bä i̱ gat luaak thiɛp i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ cuŋ ɛ kɛɛl kɛ dho̱l Nathir. Gat kua kui̱ ŋuan i̱ lɛ guiy ga̱r. Kä dho̱l mi cuɔl i̱ gat luaak thiɛp kä Nathir. Kuɛ la gat Nathir. Derɛ kulɛ kän yɛ cuŋ kɛɛl kɛ dhɔl i̱di. I̱ ɣän i̱ bä ɣöö i̱ kɛ ɣöö cɛ cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ. Kum mindiɛn. Kä ciɛ wä kui̱ luɔt kumɛ kä. Ɛn mi la lar jɛ mëëdan kɔaŋ cuɔr a lɛ ram mi gɔaa. A ɣöö dee raa rɔɔdɛ bi dhiɔ̱ dhiɔ̱ rɛy ti̱ti̱ kä in last minute. Mi jɛn ëë ca lar ɛ Mundɛŋ bä ji̱ guɔ̱r diaal jɔl kɛ thol wal wä gaari. Kar kä can te riɛk ji̱ guɔ̱r. Ku la wä wec Nuäärä ɛn bia te mal. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ben kä cia message mɛ cia share. Ku la wä yɛn män a walɛ focus ɛ dunun. Dhɔl kɔn wäkɛ ni gɔaa. Cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ Nuääri. Nuäär power. Nuäär a kɛl. Gɔ̱r yɛ piny wanɔ. Nuäär power. Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär a kɛl. Nuäär a kɛl. A jɛ Nuäär power ɛnɔ. A jɛn ɛ ca liŋ ni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ku ɛmɛ cit nɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl ni kä Bentiu. Ni kä la̱t mac wuni wanɛ mɛ. Mɛ kual a bä bo̱o̱ni ri̱i̱n nhial kɛ wi̱th. A was a Nuäär power. Ɛn Nuäär, ɛn ri̱i̱n nhial ɛ bo̱o̱k kɛ wi̱th. A jɛn mi ci lɛni bi cärkɛ mɛn tämɛ waŋkɛ di babɛ. Kɛ kilɛny. Ciɛ Nuäär power ɛnɔ. Ciɛ history mi pay kɔn ɛ mɛk. History yan ɛ mɛk long time ago. Ɛ? Niɛ kɛ wä ba ri̱i̱n nhial ba bo̱o̱k kɛ wi̱th. Ɛn tämɛ dhɔl tämɛ cikɛ tekɛ dhuŋni. Mi wee ben riey nhial ɛ tämɛ ci mec la wee dɔɔp rɔ kä Nasir. Ciɛ nɛ ku la wä ŋuäni chemical i̱. The same thing ma ci wä pärɔ lany in tämɛ. Panɛ pucɛ kɛ bo̱o̱ lo̱ŋ kɛ ŋa̱t däm. Kɛ ci helicopter cɛ wä ben ni. Kä wä mɛ ti mac jɛ dan ɛ ca kulɛ jiek kɛn wä tɛ jɔ̱ɔ̱r ni. Ɛn tämɛ ma ca ri nyɔk kɛ mat mi wee rɔɔdɛ wä nyɔk luny jɔw. Kä bia liŋ ni ti kɔ̱kiɛn. Kuɔn dhɔl ɛn tämɛ dua̱ckɛ yɛ dhuk dua̱ckɛ yɛ. Dua̱ckɛ jɛ ŋu dua̱ckɛ yɛ. Thilɛ ma ya duec gɛr kɛ mäni ɛn di bap ni. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Al ɛ kɛ dunia la̱t kɛ kɛn ɛ wi̱ni. Kä pärɔ lany diɛɛri yɛn kɛ ɣöö ɛŋu bia la̱t wanɛ mɛ. Nuäär power, Nuäär ɛ kɛl. Ɛn kuɛ tɛ mal.